Hallo, bon tardi, bon nochi, amigonan, coleganan di ambiente di APE, sector economico. Dale un grito. Hey! Ok, esaki ta un tutorial di Zoom. Ok, nos ta bai pasa di bia riba dje. Wanneer bo ta wak mi ta riba e site kaba. Mi ta bai, si bo ke bai riba dje, bo ta bai riba zoom.us. Esei mi ta kere boso sa kaba, mayoria di bos tra kuné. Na mi log out un rato, pasobra mi riba mi wak mi ta log in. Ser kinan, sign out. Ok, ma yega kinan, mi ke sign in. Pa kuminsá bo tin ku sign in. Bo ta sign in. Si no bo tin ku sign up, pero sign in, mi ta sigur boso tin Google account of un Gmail of un Facebook. Mi ta usa mi Facebook ku API, mi ta klik riba dje, mi ta primi ok akinan. I pap, m'a drenta. Aki den tin un par di meeting, laat mi delete nan. Meetingnan ku m'a traha, dis pa experimentá. Ok, mi ke schedule un meeting ku mi klas, mi ta bai akinan. Mi ta pone ban bisa akinan GV12 les, ai, les 1. Akinan mi ta pone dia, e horario. Ora bon e no mag di ta mas ku 40 minuut, dus bo tin ku bai pone 30. Si bo ke pone un password p'e, bo por pone un password. Si mi no, mi no ta recomenda esei, si bo kier bo ke hasié, mas sigur. Bo ta create, bam! Ok, akinan ta lokual, esaki ta lokual bo tin ku bai copy pa bo studiante. I esei ta e e join URL, anto plus bo tin e meeting ID, e dos esakinan lokual bo tin ku bai bo tin ku bai mail pa bo studiantenan manera Gerald sa mail pa nos, wanneer kinan bo ta wak Gerald ta mail join su meeting, URL i meeting ID. Esei ta e dos kosnan mas importante ku bo tin ku manda pa asina un hende por login. Si bo ke start un meeting di bia bo por start this meeting. Tambe bo por mand'é, bo por schedule, bo por pone den bo schedule si bo kier, den bo agenda. Si bo kier, bo por edit this meeting si bo kier. Bo por delete this meeting, bo por save as template tambe si bo kier. Dus tur eseinan bo lo por hasi, ok. Pero ban bek un rato, ban bisa mi ke drenta bek, mi ke join a meeting. Ok, aki nan bo ta pone, bo ta pone e lokual ta e meeting ID, ban bisa mi ta bai copia esun di Gerald ku el a manda mi. Mi ta pone aki den, join. Mi tin ku download prome e application. Ok, si mi no download e, mi no por us'e. Maybe bo por us'e via web base, si mi no a try it out ainda, mi ta kere ku si por. Pero e ta pone bo download. Ok. Bo tin ku test e. Ok. Sign in, si bo ke sign in, bo mester sign in. Ok, test. Ami ta duna mi kon aki pasobra mi tin ku eigenlijk mi ta bezig ta usando mi Quick Times app ku ta pa mi graba e screen, e share screen aki, dus mi ta usando kaba un mi audio i mi video. Pero ban bisa nos a download e app, nos a instal'é. Ok, instalá ta hopi fácil. Ban bisa kinan ora e kabi download akinan. Nan pone di nobo pa ta download e. Wak e ta bai download. Ami ta habi aki den. Abo si tin Windows, dus tin ku bai den bo downloads folder, bo ta double click e, bo ta bai instalá. Den mi ya kaba ta instalá kaba, dus mi no tin no di instal'é. Ok, ta sera esaki. Mi ta habri mi Zoom application akinan. Abo tin ku bai wak por ta den boso program files unda e Zoom application ta. Òf den search bo ta pone Zoom, bo ta haña di bia. Akinan bo ta wak bo meetings. Ma mi sa mi ta log in kaba, mi tin ku log out. Na mi log out akinan un rato pa mi por so. Na mi sign out un rato. Ok, ora mi drenta mi ta bai esaki. Atrobe bo tin ku sign up of sign in ku bo email, bo password ku bo pone of ami ta hasi ku mi Facebook account. Si bo tin un Gmail account tambe ta hopi great. Ta bai di biaha, ta bai mas fácil. Primi esaki, ok. I allow. Ok, i ora bo ta drenta kidan. Bo ta den application. Esaki ta web based, esaki ta application. Ok, riba bo computer. Ban sera esaki un rato. Ok. Pa join un meeting, manera bo sa wak aba wor, bia bo sa ta asina aki. Si bo sa sa, new meeting, bo por create un meeting, bo por schedule un meeting eigenlijk asina aki, password akinan, kinan ta e persona ID. Ban bisa mi ta bai traha un meeting, ok? Mi ta kita e password, mi ta pone Zoom meeting, mi ta pone laga e ora aki asina aki. Mi ta schedule. Mi ta bin den mi agenda akinan, bo por pone, wak mi tin cuatro caba pasobra mi ta bisa experimenta. Akinan bo ta bay, bo ta bay den bo meetings, bo ta wak e ta schedule. Ok, bo tin un tambe esaki, esun cu nos traha riba e web page. Esaki bo por copy invitation, ok, bo por copy, bo por paste den bo email akinan, bo ta traha un email nobo manera Gerald ta haci. Ok, esaki te. Bo ta manda pa tur bo studiantenan. Of, si bo ke haci un tiki mas facil, um, bo tin na show meeting invitation. Ah, esaki tambe bo ok, ami ta discopy esaki. Si bo ke delete e meeting, bo ta dis delete. Ok? Esaki tambe delete. Si bo ke chat, si bo tin tur bo members nan, ok, bo por chat ku nan. Aktualmente mi no tin niun geadd. Share screen tambe ta hopi importante. Pero esei mi ta mustra boso despues, ok? Esei ta ora um, si bo ke meet ku bo studiantenan, ok? Ban bisa ami ta new meeting, mi ta pega on, kabei ta mal plamá aki, bo mester nos ta den temporada di crisis, si bo kòrta kabei. Um, e ta puntra mi pa join audio, mi ta join with au computer audio, ok. Ta sendí. Camera ta on, pake off, si boso sa caba. Mi por invite hende akinan, manda bo contacts of email, bo por manda via bo Gmail, default email, kua bo ta usa. Esei tambe por. Bo por wak e participantenan ku tin, kuantu tin, awor ki no tin yun, si boso sa caba. Kinan bo por chat ku nan, bo por graba tambe, wak e ta kuminsa graba, ora bo primi kinan e ta stop. I despues na final di e end meeting kinan, Bo ta bai wak kon e ta download e video. Ami asina mi ta kuminsá. Dus mi ta habri esaki. Um, bon back un rato, mi mustra boso otro. Mi ta sere end meeting, end for all. Wak awor ki ta kuminsá convert e meeting recording, aki den bo ta wak e video. Okay. Mi ta bai, ban kuminsá atrobe, mi ta bai na new meeting. Esaki ta pa si mi ta bai graba un les, okay? No ku mi ta mi ta bai duna un les, mi ta graba un les. Mi ta bai aki na na mi ta kuminsá grab'é pa kuminsá. Join audio. Ok. Mi ta share screen. Asina mi a graba e les e tutorial di ayera. Anto kinan mi ta kisa mi PowerPoint. Anto mi ta share, anto kinan bo ta wak un video di mi ta keda. Anto kinan mi ta, ya, mi por surf door mi full mi Windows of mi Mac. Su OS X. Dus akinan mi ta den PowerPoint, anto e ta pasa tur e lokual den PowerPoint so, ok. Dus esaki. Dus e no ta pasa nada di esakinan. Dus lokual ta PowerPoint, dus akinan bo por keda duna les. Ora bo ke stop sharing, bo ta primi akinan, bo stop e. Basically esaki ta ah, stop recording ta mi ta primi akinan, stop. Anto na final di e meeting e ta e ta convert e video pa mi, anto e ta lag'e pa mi den mi den un folder, anto esei bo por esei bo por pone riba YouTube. Esei mi ta bay traha un otro tutorial kon pa load video riba YouTube. Ok, na mi wak, na mi stop esaki. Ok, sera esaki back, end meeting. Anto bo ta wak e ta convert. Um, na mi wak si mi no a lubida nada, nada. Na mi bai back aki nan, na Zoom. Chup, chup. Wak e video anto wak save aki den. Na mi wak. Bai na Zoom back. Wak si bo ke join a meeting tambe bo bai aki nan, bo ta primi join a meeting.